Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 10, chang 1na pat chang 33 chan. Athupi: Milim doi ho douna jeh a gihsalna. Chang 1. Vo sopite, hiche hi helouva na um dingu kalung anom poi. Ipute ipateu chu abonchauva mei noija ana um a, chule twikhanglen apal galkai u ahi. Chang 2. Mose jui ahina dingun meija le twikhanglen a baptize achangun ahi. Chang 3. Chule abonchauva lhagao an thakhat aneuvin. Chang 4. Abonchauvin lhagao twi thakhat ana donun ahi. Hichu anungsang chenguva chea lhagao songpi a kona chu amahon adonu ahi. Hiche songpi chu Christa ahi. Chang 5. Ahivangin amaho atamjo chunga chun Pathen alunglhai pon ahi. Ajeh chu gamthip gama chun alhukam gam tauvin ahi. Chang 6. Thilphalou alunggot banguva chu eihon jong thilphalou ilunggot louna dinguva, chuti chu eivetsah nau ahi. Chang 7. Chule amaho lah a akimkhat milim ho ahi bangu chun nangho um hih un. Hiche thudol chu hitin akisune: Miho chu an ne ding le don dingin atouvin, chuin alam dingin akipatdoh tauvin ahi, tin. Chang 8. Chule amaho lah a akimkhat in jon apat jeh un nikhat sungin 23000 athiuvin ahi. Chutobang chun jon bol pou hite. Chang 9. Chule amaho lah a akimkhat in Pakai chu apatep jeh un gulin asumangun ahi. Chutobang chun Pakai patep pou hite. Chang 10. Alah uva kimkhat aphunchel jeh un sumangpan asumangun ahi. Chutobang chun phunchel hih un. Chang 11. Avetsahna dinguva chutobang chu soh a ahi. Chule khang nununga mi eiho photangna dinga kisun ahi. Chang 12. Hiche jeh chun koi hile adinga kingaito a chu alhuh louna dingin chingthei hen. Chang 13. Mihem dou thei kalval lhepna nachung uva achukha poi. Pathen tahsan umtah ahin, natha in adou jou kalval in lhepna nachung uva chuhsah ponte. Hijeh chun nathoh jouna dingun, lhepna chutoh kilhonna nakihuhdohna dingu lampi jong nasempeh dingu ahi. Chang 14. Hijeh chun kasopi ngaite ho, milim ho jamsan un. Chang 15. Keiman nangho mi lungching nahiu kahet a kasei ahi. Kathusei hi nanghon kikholun. Chang 16. Phatthei channa khon phatthei iboh u chu Christa thisan toh kithokhom hilou ham? Chule changlha ihebal jiu chu Christa sa toh kithokhom hilou ham? Chang 17. Ijeh inem itile eiho mi tamtah hi changlha lum khat ihiuvin, ti khat ihiuve. Ajeh chu changlha lum khat na chu ibonchauva chan inei u ahi. Chang 18. Tahsa lama Israel te khu veuvin, kithoina sa neho khu maicham toh kithokhom hilou ham? Chang 19. Achutile ipi kasei jem? Milim houna a an chu ikhat ahi, ahiloule milim hou jong hi ikhat ahi, katim. Chang 20. Chuti ahipoi. Ahivangin chidang namdang ten akithoinau chu Pathen lama atou hilouvin, thilha kaose ding joh a ahi kati bouve. Nangho thilha kaose toh chan nanei khom dingu chu kalung nahipeh pouve. Chang 21. Nanghon Pakai khon le thilha khona nadonkop theilou dingu ahi. Pakai ankong le thilha ankonga naumkop theilou dingu ahi. Chang 22. Ole thangsetsahna dinga Pakai chu isuh lunghang u ham? Ama sanga hatjo beh ihiuvem? Athupi: Ijakai Pathen loupina din bol uvin. Chang 23. Thil ijakai bol ngai ahin, ahivangin ijakai phatna ahipoi. Ijakai bol ngai ahin, ahivangin ijakai phattouna ahipoi. Chang 24. Koiman ama chang phatna hol louvin, aheng akoma ding joh hol hen. Chang 25. Kailhanga kijoh thil ase apha hetna dingin, ima dong louhelin ne jengun. Chang 26. Ijeh inem itile leiset le asunga chengse hi aboncha Pakai jah ahi. Chang 27. Atahsan lou ho khat touvin an neh a nakouva nache nom le, ase apha hetna dingin ima dong louvin, na anga alui chan chu ne jengun. Chang 28. Amavang khat touvin hiche hi kithoina ahi, tia naseipeh a ahivangle, ahetsahpa jeh chun, chule ase le apha hetna jeh chun neh dauvin. Chang 29. Nangma set le phat hetna kati hilouvin, ama a joh chu kati ahi. Kachamlhatna chu midang se le pha hetna in ibola ei oimo ding ham? Chang 30. Lunglhaisela kakilah achunga thangvahna kanei chu i atile oimona a eikinei ding ham? Chang 31. Chuti ahijeh chun naneh jongle, nadon jongule, nabol jouseu Pathen loupina ding jengin bolun. Chang 32. Keiman kei chang phatchomna ding hol louva, huhhinga aum theina dinguva mi tamtah phatchomna holna joh a, mi jouse kalunglhaisah ahi. Chang 33. Chutobang chun nanghon jong Juda hihen, Greek mi hitale, Pathen houbung mite koimacha kipallhuhnan um hih helun. Corinth mite henga Paul lekhathot masa, bung 10, chang 1 na pat chang 33 chan.